nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa kabu gara ai shaman chyeju hkam la lu mu ga, magam gun ni yawng a gawng malai, shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni February shata praw 2 ya laban 7 re, Jinghpaw shata maga ta praw 5 ya 7 rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nna, hkrum tsup mung shata lamang hte buga ndau lamang, hpang shadum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, Mungyin Jaw Ginwang Namsing Awng mare hta shanu nga ai Sara kaba John Nang Zing Awng hte Sara Jan Mary Kaw Lu Kai Htang yan hte hkrum shaga ai lam hpe na la lu na re. Ngwipyaw jahpawt rai u ga, Sara hte Sara Jan, grai kabu ai ngu, congratulations. Dai ni gaw Sara hte Sara Jan yan a sasana kun dinghku de ma 50 ning re nga hpe e chye lu le re kuna. E, ma ma e. Re ma. Aw, rai yang e, 50 ning du hkra na kun dinghku hkrun lam hta wa i, Sara gaw Sara Jan hpe e, ndai tara hkaw sara magam galaw hpang e Sara Jan hte hpe hkungran la kun? Tara hkaw sara rai n galaw yang hkungran na lam rai nga, hkungran la. Aw, rai sa, rai yang e, Sara Jan hte galoi hkungran la rai kuna i, gara moi gaw gara sha gaw nga mi le? Sara Jan hpe hkungran la gaw 1974 ning February shata 5 ya shani Mumok kaw hkungran ai. Aw, Mumok kaw na i, rai yang e, ya Sara hte Sara Jan gaw kashu kasha ni gade ram lu sai kun? Kashu kasha kru re, num kasha manga, la kasha langai mi lu ai lam re. Num kasha ni kaw na grai magam gun ai mung lawm ai zawn zawn nga le? Lawm ai, lawm ai ma. Lawm ai, lawm ai. Ma kaw Easter hkawn bawk rai nga. Mama hkawn bawk gaw Francis Xavier mama hpung kaw shang lawm nna, ndai kaw e ngai hkum nan ma ni hpe gaw ngai, numsha ni hpe gaw mama tai na matu, hpaji chye wa king de na dai hku na matsun madun ai hte maren shi mung, ndai San Francis Xavier mama hpung hta e, Myitkyina kaw e, awng nan kaw ngai nan hkum nan wa sa tawn da rai nga. Na mama kai hpe gaw, ndai Wajaw Michael Myi Awng a prat hta mu gawng kaw shi mung, shi hpe mung ndai La Salette hpung hta shang lawm na matu moi sara daw grawng hku nna, ngai hpe, num kasha ni nga yang, mama tai mayu nga yang, La Salette hpung de matut mahkai yang kaja ai, nga nna, sara daw kaba Sung Htung Grawng shi tsun ai re majaw, ndai mama kai hpe gaw tang shi awng ai hpang e, dai La Salette hpung hta e bai matut mahkai nna, dai kaw bang tawn da na, dai ni mama tai wa sai rai nga ai. Mama lahkawng pyi naw, kashu kasha ni kaw na magam gun ai nga yang gaw, Sara hte Sara Jan gaw kaji kaw na kashu kasha ni hpe, grai makam sham lam hta mung, kaga hpaji lam mungkan lam mahkra hta e mung, grai hkum tsup ai hku na woi sharin shaga lu rai nga i ya? Mai byin ai lam gaw shakut nna sharin shaga lam gaw rai sa. Nang ngai mung shana hkan e ya hkra mama kai gaw tsun nga wa, shana hkan e mung Karai Kasang a lam hte seng na mung wenyi hkai dan ai nga dai ni hkra shi tsun taw ai. Ndai hku na tsun madun ai lam ni gaw dai hku na shakut mat wa lam gaw rai sai. Rai sa, rai yang e, kanu kawa ni gaw kaji kaw na i, ndai hku shapan na kai ahkyak ai le i, yang, kanu hku na mung i, ndai kasha yan lahkawng grai magam gun wa hte seng na, kru madi shadaw dap ai lam ni gaw nga na re le i, Sara Jan? nga ai hku re, shi Karai Kasang a lam, Nu Maria lam ni gaw loi hkai dan ai, shing rai nna, shanhte ni tara ga sharin sa tim, man man sa shangun, nawku jawng ni man man sa shangun rai nna, matsun madun ai. Sai sa rai yang, sara jan gaw, tara hku sara jan ni tai ai nga yang e, dum nta gaw yak hkak ai ni mung law law nga ni nga le i, dai 50 ning man hta e sara jan hku na, sara gaw sasana magam gun ai nga yang gaw i, dum nta gaw e kashu kasha ni hte e, gade ram yak hkak na tawt lai wa kun, dai zawn e hpe ma, kachyi mi kran kachyan ya yu rit le. Yak hkak ai lam grai nga kau sai, grau na ngai sai htaw ai byin ai shaloi, sara hpe e yu wa rit ngu na wa shaga shangun ai rai timung, ngai dai shaloi n dum mahtra re, dai hpang e mung, hkum wa nhting nhtang nga na yup tim dai hku, baw lagaw gara de re n chye re, ngai masha tai na n re ngu na wa shaga shangun ai, dai hte shi n yu wa lu ai lam ni tsun dan rai na, akyu hpyi la rai na, hpang e gaw nbung tsi rai mi sha dat rai dat jang, shi hkrai bai mai mat ai. Dai hku ni kaga yak hkak ai lam ni mung grai nga kau sai, rai timung, ngai chye hku lajang sa wa na tawt lai la lu sai ya ten hkra rai nga. Sara de sara jan hku na i, tara hku sara galaw ai ngu gaw, hpung masha ni a matu aten jaw ra hka law re majaw gaw, kundung hku hta e grau na, myit hkrum myit ra, kashu kasha ni a matu mung, grai shakut ya ra ai dai hpe e, kundung hku de nga hpung masha ni a matu kasi la mai ai, hkrum matup lam ni hpe bai garan ya rit le sha. Ya, dai 50 ning laman hta e, dai sara jan rai nga ai, sara jan mung shi grai shakut ai hku rai nngai, Chyum jawng sa wa ahkying aten hta rai timung, gawm mai byin a kun law ya, nan nu ni hkrai nta gaw gawm mai byin a kun ngu na san ai shaloi, hpa n ra da, dai Chyum jawng hta sa na gaw sa, anu ni mai byin ai hku na shakut nga na, nga nna tsun ai majaw mung ngai mung, shakut mat wa hku rai nga, shaloi na, shi grai myit galu ai, ma ni hpe gawn lajang ai, tsi lajang ai, dai mi machyi magaw jang shi gaw le, sara wun ni gaw tsi rung gaw sa, rai na, madun rai na, ndai ma ni hpe myit grai galu kaba hku na shi, woi gawn lajang ai magam bungli hta shi grai kangka lam nga ai, bai na ma ni hpe akyu woi hpyi ai lam ni nga ai, bai na numhpung hta mung shi galaw lai wa sai, dai hta mung, nu numhpung ni hpe mung woi awn ai lam hta myit galu kaba ai hte, kaja wa tatut rai na shi mung grai shakut nna, sasana magam bungli hta mung ngai hpe grai karum la hku na, nga hku re, shaloi dai ni du hkra mung, an mung Karai Kasang a shaman chyeju hte dai ni du hkra 50 ning hpring ai du hkra rai nna, rau nga lu ai Karai Kasang a chyeju rai nga ai law. Dai ni ndai sasana magam bungli galaw lu ai 50 ning du hkra, ndai mama shan nau, mama tai wa lu hkra mung, sara jan hku na grai shakut ya ai, rai na lam matsun madun ya ai a majaw mung, dai ni mama lahkawng mung, tai wa lu ai lam hpe, sakse hkam lu ai hku re. Chyeju kaba sai, sara ya a kundung hku ndai zawn rai na i, kashu kasha lahkawng pyi naw, Karai Kasang a magam gun na mama tai hkra, ndai zawn rai na nli tum kaja hpe gat ya lu ai majaw, sara hte sara jan a yan hpe e, grai kabu ai hte e, congratulations ngu na shakram dat mayu ai. Matut na mung, sasana magam hta mung, kundung hku hta mung, makau grup yin gaw ai kasi kaja hte sak hkrung hkawm sa nga lu mu ga, anhte mama hte e ari magam gun ni hku na mung kyu hpyi ya nga na re sha. Grai chyeju kaba sai law, mama e. Chyeju grai kaba sai, mama e. Ya matut nna hkrum tsup shahta ai lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Dai ni na hkrum tsup mung shata lamang hta, 14 lang ngu na, Kachyi Htu Jau Ginwang, Numhpung Sharin Hpawng hta shang lawm sai, Mali Bumrun mare hta shingnu nga ai Sara num Teresa Dinglun Seng Bu hte, hkrum tsup ai lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. gaw Teresa Dinglung Seng Gu nga ai re, ngai na amyu mying gaw Lawhkum Lahtaw amyu re ai, nga shara gaw Mali Bumrun mare kaw shanu nga ai rai nga ai. 14 lang ngu na, Kachyi Htu Jau Ginwang a nu num hpung sharin hpawng hpe e, grai hkrak ai hku nna mu mada ai, grai hkrak ai hku nna lu hkam la ai. Nambat langai hta e, nu mama yan kaw nna chyum laika hti myit sawn sumru woi galaw ai lam hte e, grai myit pyaw simsa ai lam lu la ai. Matut nna gaw, tinang hkum kadai re ngu ai hpe e, myit sawn dinglik ra ai ngu ai dai hpe e, grai hkam sha ai, grai dai hpe mung, grai chye na hkap la lu ai hku re, dan na, brada kaw nna, San Monica labau hte hpawn nna, anhte kanu num ni gara hku nna tsun shaga ra ai, kashu kasha ni hpe gara hku nna sharin shaga ra ai, gara hku nna akyu hpyi ya ra ai, ngu hpe e, shi a mahkrum matup hte hpawn nan sharin ya majaw, dai hpe mung grai hkam sha hte grai hkap la ai hku re, dai hpe mung grai lu sharin hkam la ai hku re, matut nna, Wa Jau kaw nna anhte kanu num ni hpe S5 hpe e sharin ya ai, ndai hpe mung grai myit dik ai, nambat langai hta e S5 ngu gaw e, smai nga i, mani sumsai dai ra nga, dai lam hte sung sung li li anhte hpe e sharin ya ai, grai kabu ai, smile, sweet, smart, sagility, science nga i, ndai manga hte hpring tsup ai kanu num ni rai yang, lam shagu hta e hpring tsup na re nga na, hpring tsup ai daram rai sai nga na, Wa Jau dai hku na hpaji jaw mungga shaga ya ai, grai anhte nu num hpung ni a matu grai akyu rawng ai, prat hta matu jai lang mai hpaji ni rai sai ngu na, grai hkrak ai ndai dabang gaw i, anhte nu num hpung ni hkap madat la lu ni yawng gaw, akyu rawng na sai, tinang a kun dinghku kata kaja wa kashu kasha ni hpe sharin shaga ai lam hta mung, grai akyu rawng ai hku na anhte tatut ma hkan sa wa ai ni law na sai ngu na ngai hku na grai hkam sha ai hte grai hkap la ai ndai dabang a marang e anhte akyu chyeju mahkra kun dinghku shagu hta e sa lawm ai ni yawng gaw akyu hkam sha na sai ngu na grai myit dik ai. Ndai sharin hkam la lu hte seng nna, ndai shara hpe lata ya ai majaw mung grai kabu ai, ndai mare kaw n rai yang, uga mare kaw lama hpaw htinghtan da rai yang, anhte kanu num ni ndaram lu lawm na yak na re, uga de gaw mare ma kaji ai, hkun lam hkawm ma yak ai re majaw, ndai dabang gaw anhte Layen Bumrun mare kaw e hpaw ya grai hkrak ai lam hte mu mada ai, ndai gaw masha kachyi mi htat ai shara re majaw, anhte kanu num ni loi latsa hkawt ram lu sharin la lu majaw, ndai hpe e grai hkrak ai ngu na mu mada ai. Sharin dabang hpe e, nnan shaloi gaw, i, ahpa atang zawn na, ganoi sharu gaw, i, ganoi n sa kau dat lu, rai timung, gaja wa tatut hkrang sa shaloi, tinang a prat a matu manu mana manu dan ai hpaji ni, tinang shawng de e n na ga n mu yu ai, ga si ga ngau ni grai lawm ai i, grai hkrak ai hpe mu mada majaw, htingning na ladaw hta mung, bai ndai zawn re numhpung dabang ni nga wa ai ten hta i, dai ning na kaw n lawm ai ga si ga ngau ni, hpaji ningli ni, uga ni mung bai matut na sharin sa wa na re, dai majaw htingning na dabang nnan hta mung i, bai lu hkra sa na myit ni hpe e hkam sha ai, sa na ngu na myit yaw shada da ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Kumtung Seng Ra mahkawn dai, Rosary Kachyi Hti Ga ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimu Jaw Ginwang Jamga mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung hti shung kaw du nga ai Esther Tashi Hkawn Ra kaw nna, lai wa sai shaning April shata 6 hta yup pyaw mat wa sai, Agu Labang Yinghkaw Wenyi ngwipyaw ai sumsing mungdan hta, ban tsa ning ngai nga lu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, ngam nga ai dum nta masha ni, makyin jinghku ni yawng, marit shingran let, myit sharan shabran hkap madat la lu mi ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlipa Jau Aseng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng lana shara ninghtawn, Bumsit Pa Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai Rita Paula Jitawng kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum let, ginwang up wa jau Kalumban Nhkum Naw Li, ginwang up wa jau magam gun hpai lai wa sai, wa jau Peter Sunday Awng hte, tara hkaw sara sara num ni, nawku hpung masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte myit mang galaw sai magam lam ni hta awng dang ai chyeju hkam la lu nna, myit ngwi simsa, kabu gara let madat hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse daw aseng deng 105 kaw shanu nga ai Francisca Ying Sawng kaw nna, online ntsa kaw na hku hkau la lu sai manang ni hte, shinggan kaw tatut hku hkau nga ai manang ni yawng hpe, ngwipyaw ai shaning nnan aten rai u ga ngu, ngai du nga ai shara kaw nna, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mugawng Natji Gunglawk kaw shanu nga ai Mata Lanang Hkara kaw nna, RVA magam gun nga ai wa jau hte mama ni, Mugawng ginwang up wa jau Peter Nlam Tu Awng hte, Mugawng jaw ginwang na brother ni, mama ni, sara kaba Peter Lachyung La Nu, Sekung Likham sara Marku Lamai Tu Ja, Pyawlen Likham sara Kalumban Lasaw Zau Tawng, Hpuhchyit Kung Likham sara kaba Hkumboi La Awng, Chyuntaw Likham sara kaba Dau Lum, Chyayin Likham sara num kaba Sabaw Hkawn Tawng ni yawng a ntsa, Wa Karai galoi mung lam woi madun ya ai hte, sasana magam bungli lam hta, ngwipyaw hkam kaja rai woi awn gun hpai shakut lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Mata Lanang Hkara hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Rosary kachyi hti ga ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. Awe Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, Awe Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.aweasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.